Salut à tous, bon bah écoutez, une petite vidéo pour ceux que ça intéresse sur un M1000R de 2025 avec un SC Project sans la valve. Donc j'ai supprimé via le connecteur électronique la valve à l'échappement, donc là c'est full ouvert, juste pour que vous vous rendiez un petit peu compte du bordel que ça fait quoi. Et là elle est chaude, hein, je précise. Voilà les gars, roulez prudemment, ciao.